Ub, tej no twb tuag tas yom. Tuag tas ces rho rho mus ntag. Tej ntawd tseem ciaj ciaj na, roob hluas taws. Lawv cas mam kho qos dawb qos dawb vog no puas tod, hauv puas qos. Dawb vog puag tod lawm. Cas niam lub no mus tsis rub ne. Ub, tseem ciaj ciaj. No tuag tas nej txhob nphav kuv na, kuv thaij nam na. Haib tiag tiag. Tuaj tas phab no lawm pem na. Qos roob hav ncej xam nyab no, ncej fais fab los kiag ntawm peb av no los lawm, hla hlo peb av los lawm na. Los saum taub hau los lawm xwb na, ncej fais fab na. Ub, puas pom xais fais fab ne? Tsis pom, ub, puag nrad xwb a. Dawb dawb tsis pom. Tsaus ntuj pom thiab. No ua tas ne.